Siring siring te bukha kaham bororok phia buduaya. Borok saimano bororok bonata mokhlai tong hanai. Haipana bo borok no bar bar nakari tongo. Tanga hingkai borok ni belai kaisa nathatok bukha tongo. Kono jagao kebo kaham tongnai kere. Jotono mungsaya mungsa manmang kere te mani bo kamajaknai tongo. Te chini langma asuk bo ijiya. Langma no iji snamoi nanani nango. Jorao pre klayoi hayakeba jorao nasingoi tongoi. Hayakeba kebono nakari nawoi te kono jorao buskangoi yapri chewoi. 2020 bisi salni bisingtei kaisa belai nangmani sermu mankha. Borokni bisingo jasak hakjal tongoi man asungno kaham tongnai hinai. Kaham lama te himka hingkai te tole mano kubuino. Phia haipano kaisa sermungle mano. O lama te joto baksa borok himnani se phanmaya. Te kaisa kok je borokni samungo khalogoi nasingoi tongoi mano. Hingkai bini samungo bo salsa songoi manane. Sini lagma afrono tong thogoi tongmani. Jafur seng saimaya langma himani tamo. Jafur seng nugna nirengnya imong himani tamo. Jafro kapna nirengnya bujita himani tamo. Bukhani kokno kaitoni thani sao. Tanga himale boni sara ani bukhani kokno success klaimanai ke bukuri. Belekeno hambai mari kising songno. I video bai thak jora karin tongma bagai. Te narok kisasuk sajamu tongkai like kaisa ready. Te buskang bumte hai video nang tola comment kaisa di buskang video te samana.